Malata, dili malata, ug delikado nga basura. Kumusta? Karon, atong hisgutan ang mga basura. Ang basura mao kini ang mga butang nga dili na angayan nga gamiton. Ang mga basura ato kining ilain-lain ngadto sa malata, dili malata, o delikado nga basura. Mga basura nga malata. Dahon. Palot sa prutas. Bukog sa isda. Bilin nga pagkaon. Mga basura nga dili malata. Sudlanan sa pagkaon. Garapon. Galunan. Goma o ligid. Mga basura nga delikado. Kahoy nga may lansang. Tayaon nga lata. Atop nga tayaon. Buak nga bumbilya. Kumusta? Maayong adlaw. Karon akong ipakita ang mga basurang malata, dili malata ug delikado nga basura. Kani ang mga malatang basura? Mga panit sa saging, tipakas sa itlog, mga layang dahon, mga papel, tissue, o mga bilin sa ulan, mga salin sa pagkaon o mga bukog. Og mao kini ang mga dili malata nga basura. Plastik sa pagkaon, mga botilya,